Dayag may paikin ka. Piyesta dagiti Arkanghel, Arkangeles kahit na nasa uwan, daulo dagiti anghel. Anya gamit dagiti Angeles. Pagsasauda di seminaryo, dagiti philosopher, manong anghel ti agigiddan nga makapaya agbaddek agbatay ijay tirad ti dagom. Kada kita hanggang makasurot tila maibagabagada ngam awan ati makapaya taawan ti bilang da ta pure spirit. Dagiti angeles puro da nga espiritu. Kaslano agparangda kasladalaen tuladen da tila nga ti tao. Hala ko man ni Gabriel nagparangken niya pa Santa Maria kaslala nga ti tao. Ngam pure spirit dagitoy awan ti bagida, awan dagsenda, awan ti weight da, awan bilang da, awan ti kastada. Iso karon nga nalaing ti nagaramid ti anghel, makitang girupa na combination ti lalaki ken babae ta awan ti gender da. Tahanda garot nga tao, angeles dagitoy. Kada mo dagiti fallen angel, inya mo ti fallen angel. Dagiti angeles isu dati panakasoldado ti Dios nga ibaon na kunana daytoy. Kadagiti nag-disobey, dagiti haan nga nagtungpal natangken ti ulo na si Minada, isu na dagiti fallen angel nga idaulwan ni Lucifer. Ni Lucifer ti haan nga nagtungpal isu nga no kunada ke Lucifer ka no kunada hanggang tungtungpal ti pagayatan ni Apo Dios. Katatakit piyesta dagitoy Arkangeles, Miguel, Gabriel ken Rafael, ni Michael protector. So ti mga makigubat isugarod nga di jay Ginebra San Miguel isugarod nga kung kunada nga protector di COVID ya mo gusto. Papati na uminom ta apaya protector ka ti COVID nga ron ta alcohol. Kay makita ni San Miguel nga paiso ni San Miguel Arkanghel ke original dawan di Bultona nakagayang tudukan na nga maabak ni Satanas iso nga adya nga abaaken na ta protektaran na tayo iti dakes dayay guardyaan na tayo iti dakes ni San Miguel. Ni Rafael iso ti mga gas healing angel iso nga tattapan nawon ti COVID dawatan tayo kin San Rafael nga iso ti mga gas ni manang ko birthday na mo mga gas ni abit ti mga gas kaya nga tayo agagas ti Marcos mga gas. Ini Gabriel, messenger of good news. Iso tinagparangkin ako Santa Maria nga agsikog kanto. Iso tinapankin ni Zacarias nga kunana agsikog to ni pakit mo nga Elizabeth. Idi mapapatay man ang dagiti ubing, napan man ti anghel kin ni San Jose, anya ti baga na ipanaw mo na ti ubing. Tatno maisalakan daytoy. Dagiti ti trabaho na dagiti nga Angeles dagiti ti trabaho da nga agtungtungpal itibilin no anya ti kayat ni Apo Dios nga mapasamak kada tayo. Kuno duma ditoy lubong at dapat siya ang debosyon ng iti guardian angel. Daya guardian angel ko kunada gamin idi panaganam kunada. Inya ti panagan mo kin guardian angel mo ta kunada or bing tayo tunggal may isa kada tayo at daya angel tayo. Kao mo may panagang ko, yung panagang ko, ilaan ko, rufo mo, ilaan. Kaya mo no, kaya nabalatan na naganulita ang guardian angel ko. Ngam nabilag ang ibabaon ko, agtrabaho, nga ti trabaho na no kumano, datao nga kung nga nakikinaawatan ka, tilibagakon ka, guardian angel, yung kanya guardian angel na ta ibagam akastoy. Oo, pa'y sumbat. Agtrabaho na gano'n dagiti angel. Kunukit kitaan tayo, dagiti angeles, haan nga, dagiti kakabsat tayo ti sa balay pamati kada ti handa bakchen. Ngam tayo ang pagbalin nga ulbod ni Apo Jesus mo ti imbaga namat ka makita yon to ti anak ti langit nga aglukat. Dagiti angeles umulog da iti anak ti tao. Angeles direct from the mouth of God. Naggapo mismo jingiwat ni Apo Jesus nga makita yon to dagiti angeles. Kan tayo ang lipaken. Sumarga ti pamati tayo ka kompleto. Dagitoy angeles nagititay sa santo makipagbiyak dan to kanyanan, makikabduatay to katakwata. Kanukot kitaan tayo mati
Ito'y panagbiag tayo dito'y daga. Ang daga kita'y kung kuna tayo nga, ang awang nga dati pangit nga anghel. Nung nakarup-rupa tayo mga anghel niya. Pero na napintas kuna tayo ka, oray siya ubing niya, naginusentero pa na ka, imanghel tero pa na. Awang nga nakarup-rupa tayo man. Awang nga takbotsyog nga anghel mo ba, makatayampay nga ta. Kung na tayo na makita tayo ko, imanghel tero pa na. Sa bagay na tarupang ko, kumukusilat nga durungilan or nga kumukusilat nga dahil nakauy-uyong kapailaan kada sinimiso o kalagro-pro pa nga amumon niya dahil kaya lakas jay kumaan sa nung kitaan nyo no dahil no kurikuram ko madya tao no dakas ti aramida madya tao no dahil haang ka nga dahil kumaha lukulukun na ka nga hanmo mo dahil aramida nagdemonyo ka sikat ti demonyo ti biyag ko tadakas garon. Nung nainsalakan mo, nilabsat mo, nagaramid ka tinimbag, wow, sikat ti anghel ti biyak ko. Dali dyan garon, kas na isudat ti agaramid iti na imbag. Kano dakas ti aramidan, iti ngaron plano ni Apo Diyos kanya tayo, umay tayo nga agaramid iti na imbag. Kahit na nga sa uwan, kasla tayo anghel. Nung sinalungasing mo dahi tangabilin, tanagaramid ka ti madi kasla ka king ni Lucifer tapaya sinalungasing na ngaron DJ kayat ni Apo Dios nga maaramid iso nga nagbalin nga fallen angel ni Lucifer ta sinalungasing na ti pagayatan ni Apo Dios kada tayo mat nasurutan tayo di pagayatan ni Apo Dios at mawagan tayo ang anghel ngamno sinalungasing tayo dahil ti pagayatan na ay ka adadibdimonyom no kunada ay kadakesan yan tulakan no si kanilo Lucifer no kunada tapasig nga maikontra iti panagayat ti tao maikontra iti biag ti tao maikontra iti pagimbagan ti tao ti pasig nga aramidem na iti Lucifer kunada na kada ti kakabsat dagiti ti gwardiya tayo protector tayo mangpaimbag kada tayo isuda ti mangibagbaga ti mensahe kada tayo isuda ti danon ti mensahe nga naimbag kada tayo taptapiestada kinasaya at launay ano da tayo sumurot tayo tapno maawagan tayo nga anghel sumurot tayo iti pagayatan ni Apo Dios tumulong ka mga mangagas tadda obligasyon mo nga mangagas healing angel kanagsiatan si kati anghel ko no si ka mangidanon ti naimbag nga damang kasi kamot ati nagbalin na Gabriel ni Apo Dios no maiwaragawag mo ka dagiti kakabsat mo tinaimbag nga damag no tumultulong ka ay mabalimot ang awagan da ka nga sikati anghel ko narigrigat mo ang ibagata ka na tayo sikati demonyo ti biag ko awan laken na itulong mo nga nasaya aten awan laken na aramid mo nga nasaya aten ay kanya pa yan agtubo ta sa ito ko nadangar ka agtubo man ti Sara na tubo man ti ipos na ay tila haan ako mga kasjay hanga kayat ni Apo Dios na kasjay ti pagbalinan tayo dawatan tayo kadagiti ang piyesta iti arkanghel kasapay ko mata isuda ti mangsalupo isuda ti mangsalwat kada tayo amin nga kalaban sakit man pakaitibkulan man ti baso disgrasya dakes apang panunot at dadalat ako mga mangtartarabay kada tayo no nailawan tayo at dadalat ta nga mga agas no agsabali di panunot tayo ta maabaken madepresan at dalat ako mga ibagbaga tinamnama tinaimbag nga namnama tanod at mga rod no hantayon mga tisa unya ko Dios so di maabak so di da madepres at da tiwan dawatan tayo di panangibagwa da sapay ko mata maiturong tayo kan kanayon kini Apo Dios